Governu liuhusi Vise-Ministru Interiór António Armindo oferese prezente mura tinan foun 2021 ba bebé sira ne'ebé moris iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2021 iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Governu fó prezente murak ne'e hanesan prezente Feliz Ano Novo ba kosok-oan sira ne'ebé moris iha Hospital Nasionál Guido Valadares Bidau, espesialmente ba sira ne'ebé moris iha oras 12 kalan, oras troka entre husi tinan tuan 2020 hakat ba tinan foun 2021. Dehan Vise-Ministru Interiór António Armindo ba jornalista TVE. Iha tinan ne'e sira fó fiar para ita bele distribui prezente ki'ikoan ida-ne'e ba ita-nia kosok-oan sira ne'ebé maka moris iha 12 oras kalan. Portantu, hanesan horikalan sira, kosok-oan sira ida ne'ebé maka ohin moris loos iha 12 oras kalan boot. I prezente ki'ik ne'e atu fó Feliz Ano Novo ba kosok-oan ne'e ho nia família, i mós benvinda kosok-oan ne'e para atu mai iha mundu ida-ne'e. Iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2021, husi tuku 12:00 até tuku 12 minutu 45, tinan 2021, oras dadeer madrugada, bebé na'in-haat mak moris iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen TVE.